tabintanam ilalumbabam takitaig manday ta kinayawam agarayat ngem medyo ulem aglading itakno di nakaasyan tirik nak agsardeng ti tiempo asino kaan naglabas-labas dito'y hardin ko ngawan pa'y sabo umuk di ayat umuk analaing agsardeng ti derdem ti pusok nga ubing amom nga ruta barito aksabong nita para ken kalayeng manang biday adda bangar tirimas ken sampaga ngem saan kapailatan na pasag makita kat sika kaslaawan darat agdardaras latta ti darati puso ingkaman pa'y agpabata ka man agsardeng ka man di panaglitten tauray kaano agururay aklatta tinagan mo ti karkarigat ko umuk di ayat umuk analaing agsardeng ti derdem ti pusok nga ubing amom nga rut barito aksabong nita para ken kalayeng manang biday no kaya't man naginana tayo dito'y bangko iti abay ti sapa siya sinom ti kaya ibagalata ti puso kinikat ko na para umok ti ayat umok analaing agsardeng ti derdem ti pusok nga ubing amom nga rut barito aksabong nita para ken kalayeng